Nzami Amukela, welcome. I am back again with more lessons. Please join me on the lesson about time expressions in Xitsonga. Loose translation to Xitsonga, Nkombiso wa nkarhi. Namuntlha, today. Namuntlha. Mundzuku, tomorrow. Mundzuku. Tolo, yesterday. Tolo. Mondlwane, day after tomorrow. Mondlwane. Tolweni, day before yesterday. Tolweni. Viki leri, this week. Viki leri. Viki leri taku, next week. Viki leri taku. Viki leri nga hundza, last week. Viki leri nga hundza. N'hweti leyi, this month. N'hweti leyi. N'hweti leyi taku, next month. N'hweti leyi taku. N'hweti leyi nga hundza, last month. N'hweti leyi nga hundza. Lembe leri, this year. Lembe leri. Lembe leri taku, next year. Lembe leri taku. Lembe leri nga hundza, last year. Lembe leri nga hundza.